Ashu entoki naatipikaki TV nepiki redio eirorita ole Tunai eerita iyiok anaa iltung'anak oojoito eji ekigira aapuo anaa irmaasai naa kayieu najoki ole Tunai ore naboisho ormaasai meekure ishuki iyie nemeshuki likae tung'ani amu etejo Enkai ekiaku nabo enaa apa enaitobira iyiok Enkai. Ore ena najo ole Tunai eji etii iltung'anak oota ukabila amu kegelu deputy governor lormaasai kayieu naikilikuan amaa dii nkulie kauntini muj amaa dii Bomet amu ninye kitashare ketii oshi likae tung'ani lelikae osho oishooki erikore e deputy governor leme olilo osho oo Bomet o Eldoret o Kiambu o Kisumu o pooki wueji kainyoo paa irmaasai ake imbaiki erikore enye ainyoo paa irmaasai imba neeku nabo kayieu ake najoki irmaasai meekure eshukoyu naboisho ang amu ore sinye iyie ore sinye ole Tunai kulo arin pookin amu ilarin oudo taata onusu etii erikore tenetii oltung'ani oidapasha iyiok anaa irmaasai naa ole Tunai amu etang'asa apa airikinye irkasho lang le maa losarge lang irpurko neitoki adumunye neirriki Isiria o Uasin Ngishu neitoki adumunye neirriki irmaasai olumbwa enyaaka taa atudumunye airriki irmaasai orkulikae oreren pookin kayieu ake najoki ole Tunai meekure ebaiki ina eishua apa ilarin linoto ina rikore inoto apa aitobiraki ashu aitupurroyie kake kayieu najoki etaa ilo nemintoki airriki iyiok amu etaa ekiaku nabo. Ore peeku enajo ole Tunai eji metii oltung'ani oidur kayieu najoki ore amu iyata oshiake iltung'anak linonok irkasheroni ooponu intumoritin ang neponu aaya video nidolta TV amu ore oshi intumoritin nikipuo nena apa nikitii enkalo masaa ntare naa ketii TV kayieu taata nidumunye tenaa ira oshi oltung'ani osip imbaa tenimira oloimonkoni ntayu taata video naitodolu ajo atejo nanu ara ole Kenta ashu etejo iltung'anak lang lormaasai ekiidurrie kulikae tung'anak ntayu taata matodol ntayu amu meeta mintoki aitong'u irmaasai pesho amu ore erikore neton dii ake kijo nemeyie kinkilikuan neme likae tung'ani tenaisho Enkai mataa orgavanai ore oloti lai naa ormaasani metii likae tung'ani amaa dii amu ijoito imbung'ita iyie iltung'anak pookin amaa dii oshi cabinet ino aa irministani ashu aa PSs kaja dii oshi irkokoyo amu metii irkokoyo enkare narok kaja irkisii kaja ilchumari kaja irbaluyia kaja iljaluo kaja iloong'u kaja nkulie abilaitin pookin piitum naa atejo imbung'ita oshi iloshon pookin amaa dii amu olosho obo eishaka pooki toki eishaka irkasin loonkera ang neishaki iropiyiani oonkera ang neishaki iropiyiani orbaribarani lang neishaki iropiyiani enkare ang mpaka neeku iyieu nintoki araki mawa ang ira naaji oltung'ani oidim atejo eji ekiata ukabila kore dii enkare amu nenda east etaa apa kemut enkure iltung'anak nemut inkishu kore inoshi bilioni muj oonkariak amaa dii iropiyiani orbaribarani amu bilioni itumito enaake kai dii eshomo kore amu kidol ake impala eji tipika iropiyiani tipika orbaribara oje tema milioni 12 tipika 20 kaji oshi eima kuna ropiyiani kore dii apa iropiyiani oonkera ang e bursary kore dii apa inoosukuulini bilioni muj kaji oshi itipika amu ijo taa tesheta nemelio nemelio tiai wueji kake inosaki iropiyiani imbilioni ombilioni kore dii irkeek loosipitalini amu etaa Kericho kipuo nikipuo Bomet nikipuo Nakuru nikipuo Lenkijape kaji oshi itipika bilioni muj oshi entoki najo afya kayieu ake najoki ole Tunai ore ena nijo eji mejing iltung'anak erikore Neijo yiok naa onyor irmaasai ashu ojo irmaasai eishori erikore enye, kayieu najoki entoki nabo. Tenetii oltung'ani lemekure aikata etum erikore ormaasai naa iyie. Amu kinchooki erikore, neeku yiok kintoki aita, yiok kimutie enaduo rikore apa nikinchooki. Ore entoki najoki nanu irmaasai pookin maibung'a naboisho. Ore peeku kenya esiai erikore e serkali naa ekipik pooki tung'ani serkali. Ekipik pooki tung'ani nemikintoki yiok agel aaku iltung'anak lolosho obo ake epiki. Ore teneeku esiai e Mau, kayieu naikilikuan oltung'ani entoki nabo. Kai dii apa itii nira iyie apa chairman, iyie apa governor le Nkare Narok kulo arin muj, kai dii apa inko pee ming'orito Mau metaa iltung'anak ijoki iyie pee mepuku te Mau pee kimuta tiabori tidie wueji mpaka nemuta Enkipai naa inewueji oshi kitumie pooki toki. Kaji oshi eimita iropiyiani Enkipai? Kaji oshi eimita iropiyiani esesa oonkanoi o barley orpaek onkishu toosokoni? Kaji oshi eimita? Kaji itipika? Kayieu taata nipuku aliki irmaasai ajo kaja iropiyiani oshi ninoto te serkali eshumata? Kaja iropiyiani ninoto te Nkipai? Kaja iropiyiani ninoto toosokonini? Kaja iropiyiani ninoto te sesa oonkanoi? Kaja iropiyiani ninoto toolaisensi? Naa kaji itipika? Neeku kayieu najoki mee iyie ogelaki iyiok ilarikok, manototo te siasa nemeeta oltung'ani linture amu mekure einyiang'u iropiyiani aitoki tormaasai amu etamio nemepuo aamir enkishui enye ashua isipat enye ainosie iropiyiani, kake ore najoki tayiolo ajo tenetii iltung'anak lemekure eyieu, tenetii oltung'ani lemekure eyieu irmaasai neisho erikore naa iyie. Neeku ore ena nilo iyie ajo eji mikitum iyiok erikore aji amu kitejo irmaasai, etaa irmaasai nabo nikitejo ore olorika le deputy governor ashua likae naa ololang ashua nkera ang eishori irkasin, kayieu najoki terretena iyiok amu ekirretena.